darling. You no know say. Hello guys, hello guys, hello guys, hello guys, hello guys, hello guys, hello guys. Welcome to my YouTube channel. If today is your first time you're seeing this face, you're highly welcome and God bless you. Please, guys, I want to use this opportunity to say thank you for those of una wey don subscribe. You guys are fabulous. Una do well, una do well. Happiness no go ever finish for una home in Jesus' name. Na so joy, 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 everything una put in hand go dey better for una, and for una love and una kindness. Una do well. Thank you all. Thank you and thank you. My mind sweet well well. If I dey see una dey come up, if I see una dey build my channel, dey come up like that, I dey happy well well. Okay, very soon we'll still start live video for there. You understand? We'll still dey do live video for there. Many things will still dey sup for there. Okay, I can't wait. So una still dey share my video so that more people will still dey join the family. Okay. So that is it, my people, my sweet and lovely people. Anytime wey say I dey come meet una like this, I dey happy. You understand? I dey happy. I dey get joy inside me. Okay, so we'll jump into today's topic. Bam. So now we wan talk about this story. This story wey I see for Facebook, na about a couple. Una see life o, things dey happen o. Things dey happen, my people. I no know why be say some men, dem too lazy. Go reach even pikin wey dem even born sef. Okay, make I just go straight to the point. So there was a couple like this. I see the video. So these two couple, dem marry, dem come get one pikin, just a little baby. So this woman come go find, as in, maybe na hardship o, the one wey I see the video, the one wey I see the woman dey talk, e say maybe na hardship, things dey hard. Yes, we know for Bongo. So this woman come go connive of selling im own pikin wey im born from im body. E come out from this body. E pepper you, feel am, hear am, carry am for 9 months. E come go connive, go price. There is one woman come say e wan come buy the pikin for 300,000. This woman come connive of selling that im pikin. So this man come get to understand and come get to know. The man no come get an idea, but to succumb for the plan. The man come succumb for the plan of selling all their baby. So now dem come connive, dem come go sell the pikin. As dem sell the pikin, God come, God, this God is so great, and this God is so marvelous. God is so great. So this, as dem come sell this pikin finish, problem come come. E come come between them when e come be say the woman come dey, e come like dey ask of the money. E come dey ask of the share. You know say as dem do am na, dem go share the money. So the woman come get to dey ask of im own share of the money. This man no come see bring come out. This man no come get, e no come see money. E come dey carry 23, 28,000 dey give the woman. Na the woman provoke. Na this woman provoke, my people. E come go police, come go make a statement say dem sell their own pikin. Now the man no agree give am money. This thing no only dey happen for Bongo, my people. E no only dey happen for Bongo, e dey happen for even Europe here. Even as we dey talk for Europe here, this thing always happen every day. No be even new thing. No be new thing at all. No be new thing, my people. This thing dey happen for Bongo, for here and even for everywhere. This side o, for this Europe things part. Na dem na child benefit na dem dey fight. You see boyfriend and girlfriend, husband and wife, dem go just dey fight because of child benefit, because of small money. Small time dem don fight, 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 fight. Dem come say dem wan divorce so that one person go dey chop the money. This one say no gree, dem go dey fight because of child benefit. Una don forget say without say una no do something together, that pikin una, that child benefit, una no go see am. Una come forget say, the woman go come forget say, I wish say the man no meet am. If that pikin, e for no form, dem go come forget that one that time. But when the benefit, child benefit don land, dem go start to dey fight. Then dem come, husband and wife go come become enemy. Lovers, one, dem say if two people, for it, dem don forget say if two people don join together, dem don become one. Abi? Dem come forget that one. Dem come turn to be cat and rat. Dem come dey knack head two head together. Dem come dey fight. Una see the other one na the other day. When be say dem dey fight for child benefit, the woman wan talk. The man wan talk. The woman dey knack am, make no for talk. Because of child benefit, your children are there. They are looking at you. Dem dey look you tomorrow now, dem come grow up, dem come begin dey tell you wetin you dey do. Maybe by that time, maybe their papa, dem no dey, you no dey with their papa again. Dem come dey tell you say, "Come, na so you dey fight my daddy." Or dem come dey do am to their own wife, or dem come dey do am to their own husband tomorrow now. You come dey say na so why dem get that kind character. But you forget say they are looking at you. The way when that woman come take dey knack your husband, children dey there, the children are looking at you. Dem go dey copy, copy, or dem come dey get this kind character. So that is it. Dem come become dey knack each other because of child benefit, because of money wey no reach anything, because of money wey dem be say dem go use, you no go reach 2 weeks or 3 weeks, you go finish. Wetin go stay with you? Husband wey go stay with you, wey go support you, as in help you, because of child benefit, dem come begin dey make quarrel, gidi, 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 dey knack each other head together. For what? I wish say this government no come dey bring the money nko. I wish say this government wey dey help una so, e no dey bring the money nko. Wetin una for do? Shebi na the woman and the man for dey work. If there is no way of helping, people for don put hand for different thing. People for don dey work. You see, na then na you come know say woman dey work like man. Na there you go know say yes, women dem dey work like man. No be women dey carry farm for Nigeria, but once they enter Europe here, because of all this child benefit of a thing, dem come turn enemy between their husband. Husband wey you and am love each other before, una come become enemy because of money. Money wey go finish. If the government come quench the light nko, if e come off the light nko, everywhere become darkness. The thing wey dey make everybody head dey go gaga. If the government come off the light now nko, say no more money again nko, na there you come know the kind people. You come know say some women, dem get power pass man. You understand? That time we come know whether una no go work. We come know that time whether e be say the kind suffer wey men dey suffer to get money, una come pass through it that time. Then una come know say yes, na so. So that is it, my people. This video wey I dey talk about, these two couple go gather, gang up to sell their pikin. They even sell am sef. They don reach house, they don push it, they don baff. Oya, come share money now. The man no come see money bring. You understand? The man no come see money carry bring come out. Then problem come. They begin dey knack head together. Then the woman go police station, e go and make complaint. As e don make complaint finish, now they handcuff their two. No, they handcuff the woman first. So they go find the man. As they see the man, then they hold the man again. They come see handcuff and join am again. You understand? So that is it, my people. As a man, that man, as a man, can't you work? I will say that your pikin, I will say that pikin wey they go sell, say maybe e don still grow small. Okay, you no go fit work now, feed the family. You no go fit work now. So that kind person na gun na you go dey carry because you na lazy, lazy thing. Your wife come bring an idea say, okay, make we go sell this pikin. Wetin go be your own reply? Shebi you go even call, you nearly even send am pack himself. You bet you come connive with your wife of selling your. You must be a lazy man. Na make Buhari dey call una lazy o. Na all this kind one. To work is the problem. They cannot work. They are lazy. They dey find simple way to get money, and it doesn't work like that. E no work like that. Na make police go dey see una, they go dey accuse una every day. And na this one na. Yes, because they are seeing something that they see. So this man is a lazy man. You cannot feed your family. I wish say that the woman no say said, okay, you cannot work. You cannot work as a man when you call yourself. You cannot work to feed your family. You must be very stupid for that. You must be very stupid. You know say all this kind lazy man, go and work. Why say una go work? Una no go work. If na woman na do this thing now, say you go sell the pikin without the man no know. You for hear news. My people, na be the thing, na be wetin we dey talk about so. So they go, na so the other one sef yesterday na. The video, I no know wetin do am for upload, I no just know. Una no vex for those wey be say find the video, they no see am. I no know wetin just happen. I no just know. But the video no come, e no come work out. Okay, maybe una see am for my page later. Okay, I'll upload am. But this one wey I dey talk about, I no upload am at all. I just see the video now, say make I come tell my people. Maybe una see am for another platform because I no fit carry am. Na person name dey, I no fit carry am. So I just see am, and e come ring one kind bell for my ear. I no like am. A whole man, husband and wife, una gather meet to make that child. You come carry am for 9 months, come born am. You come carry the pikin, you wan go sell am. Is it good? Why suffer? Na hunger na dey make una dey do all this kind thing. Dey put am for different different thing wey no good for Nigeria. You see all these young girls, they no dey work again o. Some wey be say that time before many of us enter abroad, you dey hear say Oluwewina, e don dey work, e go dey learn work. You understand? E dey learn work, your sister dey learn work, your brother dey learn work. You understand? Everybody dey learn work. But now go Nigeria. Go Nigeria, go see whether anybody dey work. Nobody is working. Everybody don dey hide o. They don begin dey reason bad bad thing. Girls wey go do ashawo, go do all these kind things, they go full road. People wey suppose to dey work, wey be say they suppose to dey learn work. If you don free, you start your own. Now nobody want to work again. Everything don tire everybody because of the country wahala, because of the hunger. So nobody come dey do anything. Everybody is now idle. Na be wetin happen to this man so and him wife. We know say na her wife na suppose to stay house. E get some women, they even though say they even get children, they go even still dey work. But this one na housewife. You as a man, no be suppose to go work, go bring come for the children. But you connive with your wife to go sell pikin. Tomorrow now, una come dey find pikin, una no come see nko. Maybe God don talk say na only that one na go bring come, una don go sell am, una come succeed in selling the baby. Na him we dey talk. So if una come succeed, say without say dem no come catch these people, una come succeed and una come dey find tomorrow now to take settle down now, una no come see. Then person wey come dey your own now, una go dey fight am. Say na him cause una barrenness. But you no know say the gift wey God give you before, say na this one go stay with you, na this one go stay last with you, that is, e go dey with you till you old, you go sell am. Pikin wey go be something for life, you can't tell. Na make many people dey lose opportunity, dey lose wetin precious thing wey be say God don use take bless them. Some people dey lose am because of money. Na be all those girls wey dey commit abortion, all this abort something, dey commit am because they want to find money, they never ready to born because of money. Then when the money don come that time, by the time the money has arrived and you come dey find pikin that time, you no come see now, you no come see. Then they'll come begin dey use that same money take go dey find pikin. No see my people. They will still use that same money take go dey find pikin. When be say God give you precious something, you no value am. God give you that womb wey take carry pikin, but you go dey destroy am with scissors. Let people dey destroy am with scissors every day. Tomorrow na that place was you no come dey capable of holding that pikin. Then you go carry that money wey you be say you dey because of am dey hustle when you be say you no wan born. You come use that money dey enter babalawo, dey enter churches, dey do this one, dey do this one. You understand? So that is it, my people. This is the thing, my people. Okay? So now, hey, now we dey talk about you go sell your own blood. You know the pain wey you pass through. You no know the pain wey you pass through. You carry am for 9 months. 9 months no be 2 months o, no be 2 months. But you fit carry am, you born am, you don forget, you don throw all those one pass, put for your corner corner. You don forget all those pain wey you pass through. Now you want to sell am because of money. Money wey you go spend for only 1 month, e don finish. Wetin go stay with you till eternity? That is till you die, till you old. You go old, e go come still dey baff you, dey join am. E go feed you, e go put mommy, e go put food for your mouth, e go put food for your table. Many people no know that one. No, but they are after the money. The pleasure of money is the root of all evil. Because of money, I wan get, I wan make am like the woman talk. E say wan use the money take open market. You open am, you no come dey do well nko. So that is it nko. That be the thing. Okay? So that be the thing you come dey find out tomorrow, you no see. You get pikin wey go put food for your table. If you don grow, e go stay with you till you die. E go even bury you sef. No be you go bury am, e go even bury you sef. Na e go even do better thing for you. You go build that mansion wey you want. That hungry wey dey worry you now, when e be say sun don come out, he don grow or she don grow, she go take care of you. You forget that one. You forget, you come back, you fit remember wetin be say you go use take eat now now, or the market wey you wan dey do now, na im dey you important pass pikin. You value am pass your pikin, which is not good, which is very bad. Wetin go stay with you till you die? I no know whether e be say some women, whether the kind mind wey be say some women get, me, I no know. I no know. For where man come take put him hand for this kind devilish something, that man must be a wicked man, not even a wicked man, a greedy man join am. So now I see the video, na Aproko your write name, so I no wan near that side. Just see the video now, see my come tell my people, which is very bad. Here for Europe, e dey happen every day. This one, every day quarrel. Child benefit, dem go turn am to be, they dey now because of child benefit, na dem dey fight for. But una see the other one wey say, when una see the other video when the man come dey say, "Muna no marry Benin o, muna dey run for Benin." If e be say na child benefit, na dem dey fight for so. Maybe the husband mama your talk put, na he turn the husband mama own put. The other one dey fight with him own because of child benefit. Small time, they don divorce. Na so they just dey do am for this Europe here. Wetin they no fit try for Bongo, they come try am for here. If na Nigeria they dey do all this kind thing, the man never push throway their load come outside, send them go their mama place. But for Europe here, it's not like that. Yeah, na they dey do like say because say they be woman. You forget say if that man no meet you, you no fit get that pikin. Una forget say, yeah, we say man, you and man no do something together. That pikin, that child benefit una dey fight for, una no go see am. Una no go see am at all. E dey happen for everywhere. Things are happening because of get that pikin. I will say you and I no dey okay. Like meet as husband and wife. That pikin una dey drag for, una dey make gidi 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 for. Una no go see am. Una no go see am. That money wey be say they dey pay children, na for even children, no be for you. You understand? It's not for you, it's for the children. It's like una use am take take care of una children. Na be that money for. They no give una say una begin dey share am. They no give una una begin dey use am at all. It's not for you. If you want your money, you go and hustle. You as a man, you go and work. You as a woman, go and work. That one wey government dey give the children is for the children and not for you. Okay? So e dey happen, make we still dey careful. If you still get people for Bongo, when be say you still dey go hospital, when you get pregnant, wey still get belle, una see advice, make two or three people still dey follow all those kind of people, because make una shine una eye, things dey happen. The other one go carry nurse, carry pikin, go thief pikin when they your newborn. Una be very careful. Una be very, very careful, because some people now, they don do ashishi. Ashishi no let them see pikin born again. They dey find by all means. So we need to be careful. If you get people for Nigeria wey be say e dey condition of labouring condition, you advise am, if you want to go to hospital, carry two or three people. Three people is okay, so that if the other one eye dey the other side, the other one eye must dey, the other one eye must dey. So we need to be what? To be vigilant. Okay? So as a lazy person, as a man, you need, don't be lazy. You need to work as a family, as a head of the family. You need to hustle. You need to hustle and take care of your family, and not too dey idle. No let because of hunger put you for problem. You see as they arrest the two couples so? So that be the thing, that be wetin we dey talk about. So that is it, my people. Now I say make I come still tell my people, because things are happening every day. Bad things dey happen. We pray make we no see bad thing in Jesus' name. So na him, anything wey we no, we shall never see. Na good good news na we go dey hear for our life in Jesus' name. Okay? So that is it, my people. So please, if you haven't subscribed to this YouTube channel, please, please, guys, you guys should support me now, beg. Make una support me, subscribe, and also share this video, and God will bless all of una abundantly. So now, so make I come bring for my wonderful people. Una do well, una do well, una do well. So na so I talk and reach for today. Una bye bye till I see una, I'll dey live. Una come later, okay? So una bye bye o.